Mania Paṇḍitā Sayadaw Saru ne letwe ku pawn satပြီးတော့ဆွတ်နိုင်တယ်ဖြည့်ရှင်းပါတယ်တွား6ပါးကအပမာဒတရားလက်ကင်မထားရင်အသုံးမပြုလို့ရှိရင်လောဘခေါ်တဲ့ကာမဆဝဘဝကြီးတောင်းတတဲ့ဘဝဆဝလောဘပါပဲအကုန်လုံးလောဘကြီးစီးဆင်းလာအခြေဟုန်နဲ့စီးဆင်းလာပုဂ္ဂိုလ်တ attva အစွဲတွေဇီဝအစွဲတွေဇီဝတ္တအစွဲတွေဝင်သွားလို့ရှိရင်ဒိဋ္ဌိစီးကြောင်းကြီးပေါ့လေစီးဆင်းလာတာပြီးတော့အမှန်တိုင်းသဘောတရားတွေကိုအမှန်တိုင်းမသိဘူးသိမှမဖြစ်လို့ရှိရင်အဝိဇ္ဇာစီးကြောင်းကြီးပေါ့လေမောဟစီးကြောင်းကြီးပေါ့လေစီးဆင်းလာတာပေါ့လေယူစိတ်လာတာအဲဒီပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်တည်ငြိမ်မှုသမထလည်းမဖြစ်ဝိပဿနာဉာဏ်လည်းမဖြစ်အဲဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုပမာဒဝိဟာရီခေါ်ရပုံနဲ့အဲဒီစီကြောင်းကြီးကိုတားနိုင်ပိတ်နိုင်ဖြတ်နိုင်လို့ရှိရင်အပမာဒဝိဟာရီဖြစ်ပုံမနေ့ကပြောပြီးတော့တဏှာရစေတာနဲ့ဖြတ်လိုက်ရပါတယ်အဲဒီမနေ့ကအစက်ကလေးပြန်ပြီးတော့ဆက်ရမှာပါYesterday, the Venerable Sayadaw explained to the best of his ability, both from a theoretical and practical point of view, on the Paṇḍitā Sutta, and how, with regard to the six sense doors, if one does not hold apamada or does not make use of apamada vigilance, then how, in the case of greed, lobha, the flow of life, of clinging to life arises, or the bhava asava arises, or how this flows. This bhava asava flows, and how it flows with much momentum. The Venerable Sayadaw also explained how by clinging to views such as jiva-atta, the view of the existence of an individual soul, and also the view of the existence of a self, atta, how how views flow, deity flows. And not knowing the truth, another flow occurs, namely that of ignorance. And in this case, samatha, namely serenity practice or serenity, cannot arise, and also vipassana cannot arise. So such a person is known as Paṇḍitā Vihari, somebody or a person who delights in negligence. And if one can stop, if one can shut off, if one can obstruct these flows, as mentioned earlier on, then one qualifies, and then one is an apamada vihari, namely a person delighting in vigilance. Now today, the Venerable Sayadaw will have to continue where he left off yesterday. မနေ့ကလက်ချီအကြောင်းရှိလို့ကိုယ်ဆံစသည်ပြုတဲ့အခါမှာနန္တရားနဲ့ယုတ်တရားပါဝင်ပုံလေးတွေပေါ့လေလက်ဖြစ်ဖြစ်ခြေဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်တော်မဲ့အပြုကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်နန္တရားကိုယ်ရဲ့သဘောယုတ်တရားနာနဲ့ယုတ်တွဲဖြစ်နေတာကိုယ်မိအပြုကိုယ်ကျင်မှုကိုယ်မှုနှစ်ဖြာနာယုတ်ပါဆိုတာပါလေ
သူတို့ပေါ်ပဲစိတ်အားစိတ်ချိန်ကြိုင်မြဲစွာရှုမှတ်ပါတယ်သူတို့ပေါ်နေတဲ့ခိုက်တံမှာချိန်သားကစိတ်အားစိတ်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှုတာပေါ့တတိတွေဖြစ်နေတာပါတတိတွေဖြစ်နေတဲ့အခါမှာစိတ်ကစင်ကြဲနေတာပါစိတ်ညစ်ကြေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းမှာပါကင်းဝေးမှာပါတဲ့စိတ်ညစ်ကြေးကင်းဝေးစင်ကြဲနေတာဒါလက်တွေ့အထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအမှန်ရှင်းပါတယ်ဒီကတော့တန်ရှင်းမှုတွေရနေတာတစ်ချက်မှတစ်ချက်တန်ရှင်းတာတစ်ချက်မှတစ်ချက်တန်ရှင်းတာဆယ်ချက်မှဆယ်ချက်တန်ရှင်းတာတမိနစ်မှနေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60 9မိနစ်ဆိုအချိန်ပေါင်း300တနားရီဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း3600ပါလိ20ကမှတမှတ်ကြတွဲအောင်တော့အချိန်ပေါင်းအချိန်ပေါင်း3600ခေါက်ချိုးလိုက်လို့ရှိရတာပဲနေဝတန်ရှင်းမှုတွေရနေတာစိတ်တွေတန်ရှင်းကြည်လင်းလာလို့ရှိကြည်တရားတွေဖြစ်လာတဲ့အခါဆက်ပြီးတော့ရှုလို့တတိသမารိအားတွေကောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဟောင်းပြအသစ်ဆက်အဟောင်းပြအသစ်ဆက်ဆိုတော့ဒါတို့လည်းသိလာတယ်နာယုတ်နာနဲ့ယုတ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပုံဆက်ဆက်ပြီးတော့ရည်စည်းကြောင်းကြီးတွေသွားနေတဲ့ကိုယ်တွေကခုနကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့ကိုယ်ရုပ်အစဉ်စဉ်ပါလေကြောင်းကျိုးဆက်ဖြစ်နေတဲ့ပုံမှာကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်ဖြစ်ပြီးတော့ပျောက်သွားဖို့ကိုယ်ရုပ်ဖြစ်ပြီးတော့ပျောက်သွားဖို့ပါလေအဟောင်းနေပြည့်ပြီးတော့အတိတ်တွေဆက်တာပါလေမမြဲတဲ့ဥပဒနာဉာဏ်တွေဖြစ်လာတာပဲဖြစ်ဖြစ်နေဖြစ်နှိမ့်ဆက်တာမှန်စွာတည်မြဲပါဆိုတာပါလေဟောင်းတည်ပြောင်းလဲပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကောမမြဲတဲ့နှိမ့်ဆက်လက္ခဏာသိနေပြီအဲ့ဒီအဖြစ်ဖြစ်ကမပြတ်တမ်းနှိမ့်ဆက်ခံရလို့မကောင်းတာတွေကြီးပဲဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းပဲသိမြင်လာတာပါပဲဒီထဲမှာအတ္တမပါဘူးကြောင်းကျိုးဆက်ဖြစ်နေတဲ့ယုံနာတရားတွေမှာအပိုးအတ္တမပါဘူးသူတို့ကိုယ်ကလည်းအတ္တမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေကြောင်းကျိုးသဘာဝတည်းပဲဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းပဲသိလာတာပဲအတ္တမပါအတ္တမပါသဘောသာတဲ့သဘောတည်းပဲမှန်စွာတည်မြဲပါဆိုတာပေါ့လေဆိုလိုတဲ့သဘောရဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ကြောင်းကျိုးဆက်ယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးပေါ်မှာပေါ့လေအဟောင်းသိပြောင်းလဲပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့အနိစ္စလက္ခဏာတွေလည်းသိလာတယ်ဒုက္ခလက္ခဏာတွေလည်းသိလာတယ်အတ္တမပါသူဖာစီဖာသာသဘောတည်းတွေသိလာတော့အနတ္တလက္ခဏာတွေလည်းသိလာတယ်လို့ဆိုလိုတယ်ချင်းရဆုံး၃မျိုးသိမြင်လာတာပေါ့အဲ့ဒါဥပဒနာဉာဏ်ပဲနောက်ဆက်မှတ်နေတဲ့ဥပဒနာဉာဏ်นี่အာနေရနေပြီးတော့အာမြလာတာတမ္မာလာတယ်ပေါ့နောက်ပြည့်စုံသွားတယ်နောက်ဥပဒနာဉာဏ်นี่ပြည့်စုံသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်ဖြစ်မဆိုင်ရင်တက်ကိုအဲ့ဒီအမြညာဖူညာနဲ့မျက်မှောက်ပြုသိသွားတော့တာပါပဲအဲ့ဒီအစဉ်ထိသွားမှာပါဒီမှာအဲ့ဒီနမူနာလေးမနေ့ကစပြီးတော့ပြောပါတယ်ဒီမှာဘုရားကလည်းပြောခဲ့ပါတယ်တဲ့တော့ဒါမှလို့ဒေသနာအခွင့်ကြုံလာတော့ပြောပြီးတော့လက်ထပ်ပြောရတာပါပဲYesterday, the Venerable Sayadaw explained how, because of certain causes, the bending or the stretching process takes place, and how how mind and matter arise, and with regard to the arm or to the leg. And how one knows the intention, or how there's the intention to bend, which is mentality, nama, and the actual process of bending, which is materiality, rupa. And one has to contemplate these phenomena as and while they are occurring, and with proper aiming and good effort.
And with this, mindfulness will arise, and the mind will be purified of impurities. Now, this aspect will be very clear to the meditators. Now, if there is one moment of mindful contemplation, then for that moment there will be the mind will be purified of impurities. If there are 2 moments of mindful contemplation, then there will be 2 moments of purification of the impurities, and so on. So in a minute, 60 times the mind will be purified of the impurities, and in an hour the mind will be purified of impurities 3,600 times. So this is not to be disregarded. And so a lot of purity arises, and based on this purity arises clarified faith. And then together with mindfulness and concentration, both of these factors are grown, or they are strengthening. And with this, a meditator will see how an old phenomenon gives rise to a new phenomenon. And a meditator sees how these nama and rupa phenomena are related to one another by cause and effect. And a meditator will see that these mental and material phenomena are occurring in series. So there will be a series of intentions, and also a series of bending processes, both of these coming and going, arising and passing away. And so, again, the old giving way to the new. And a meditator understands that phenomena are not permanent. So anicca is understood, and with this Vipassana sets in. The meditator understands also the characteristic of anicca, namely of impermanence, namely anicca lakkhana. And not only this, but also the nature of dukkha, or simply unsatisfactoriness, and that there is no atta involved, no self or soul involved, and that neither mentality is neither is mentality tantamount to the self, nor is materiality tantamount to the self. And so one understands that an atta, self or soul, is not included. What one does comprehend, though, is just the bare nature of things, the pure nature of things. And so, regarding material and mental phenomena, one knows the characteristic. One knows their characteristic of being impermanent, of being unsatisfactory, and of lacking a self. So, in other words, one knows the 3 universal characteristics. And with continued Vipassana practice, the insight knowledges will become strong, or insight knowledges will become stronger and stronger. And then as one progresses, they will also mature more and more, and eventually one is bound to experience noble path and fruition knowledge. And this is an example or an illustration that the Venerable Sayadaw has already explained or given earlier on during one of the previous Dhamma talks. But here, because because of the sequence of the discourse or desana, the text, the Venerable Sayadaw has to give this same illustration again. အသဝဆိုတဲ့တရားတွေဟာအသဝဆိုတဲ့အမိတက်ပြီးတော့ဟောလို့အသစ်ဆန်းလို့ထင်ရပြီမယ်လို့အမှန်ကတော့လူတိုင်းမှာ
မကင်းစကောင်းတဲ့အနေနဲ့ဖြစ်နေရှိနေတဲ့တရားတွေပါပဲအနာကနေပြီးတော့ပြည်စည်းတွေတစိုးစိုးယူထွက်နေတယ်လို့ပေါ့လေစကုဒ္ဒဝါဒအစရှိတဲ့ဓဝါ6ပါးကနေပြီးတော့ဒါဒီကမိစ္ဆန္ဒခေါ်တဲ့လောဘတွေဘဝတတ်မဲ့တဲ့လောဘတွေပေါ့လေယူစီးနေတာထင်ရှားတာပဲပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါသူယောက်ျားမိန်းမလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့ဆိုးလေးရှိနေတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါလည်းပဲကြုံရတဲ့ယုံနာနေတဲ့စပ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာပါသဘောမှန်နေအမှန်တိုင်းမသိအလွယ်ကြီးရှောက်ရှောက်သိနေတဲ့မောဟဆိုတာလည်းပဲဒါလည်းတဆူဆူအများအားယိုးနေတာကုလအပမာဒတရားကင်းမဲ့ပြီးတော့ပမာဒနဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အိပ်ပျော်နေတဲ့အခြေအနေတော့ပဲသက်သာရတာဒါကအသဝဆိုတဲ့အမည်နဲ့အမည်တူနဲ့တက်ပြီးတော့ဟောထားလို့လောဘရဲ့ဒိဋ္ဌိရဲ့မောဟရဲ့ဒီသုံးမျိုးလို့ထင်ရတာပါအမှန်ကတော့ကိလေသာတွေမှန်သမျှအကုန်လုံးယူစည်းနေတာပါကိလေသာတွေအလိုလိုက်ပြီးတော့ပြူမပြောမှစိတ်ထားမှခေါ်တဲ့ဒုစရိုက်တရားတွေကတော့အလွန်အကျွံကားတဲ့ကိုကျုပ်ဖွယ်ကောင်းတော့အောင်ပဲယုံစရာကောင်းတော့အောင်ပဲယူစည်းနေတာပါပဲဒါဒီမသိကြလို့ပါပဲမှာတော့ထိမ့်မနိုင်သိမရပါလေတခါညီရင်သာသာလေးယူစည်းနေတယ်တခါမှနည်းနည်းလေးအရှိန်ကြီးလာတယ်ပို့ပြီးတော့အရှိန်ကြီးလာတယ်တခါမှဆိုလို့ရှိရင်တောင်ကြရည်များလို့ပေါ့လေတခါလည်းတလဟောထိမ့်နိုင်သိမရစီးလာတာစီးစင်ကြလာတယ်လည်းထင်ရှားတာပဲလောဘကြီးအစီတာမရှိထိမ့်နိုင်သိမရအယူဆတွေလည်းပဲထိမ့်နိုင်သိမရမသိမှုတွေကတော့အထူးပြောစရာမရှိတော့ဘူးတော့ဒါတွေထိမ့်နိုင်သိမရဖြစ်နေရလည်းပဲအလွန်ကြုံပါပဲသူကတော့As the Venerable Sayadaw has giving his Dhamma talks under the title of Asava Dhammas, this may sound somewhat unusual to you, but in actuality, the asavas are being experienced by beings all the time. And so they're like the discharge flowing from a wound. And so in the same sense, these asavas they flow from the 6 sense doors, and taking for instance, or not clearly perceiving as or seeing some being and then wanting to know whether this is a man or woman and so on. And so in this we have greed, and the greed is flowing. And then furthermore there is the flow of wrong views, and then not knowing the true nature. This also is always flowing. So, in the absence of vigilance, apamada, the pamada, the negligence, will be present all the time, except for the sleeping hours. So, the discharge is flowing with regard to greed, with regard to wrong view, and also with regard to ignorance. But in actuality, this discharge is flowing with regard to all mental defilements, and especially with regard to the 10 forms of unwholesome conduct and ducharita.
which are very disgusting. And so they are out of control. And sometimes this discharge flows just a little bit. Sometimes it flows with a certain momentum, and sometimes it flows like a wild current. Now, without certain control, the greed will flow, and then deity, wrong view will flow, and ignorance will also flow. So this is obvious. You see at the one is Saviro. Buddha let it go, Galaga, Chia clean it to show you. Shini Piavome. Buddha let it go, Galaga. A cheetah called it Brahmin. You think a deal. You think a deal to Caesar. To a Tamia, you think of Loki Sani Yata Atutara, the show being in 11, the Yata de Poco. San Leia being a show Leia Poco. Put up a point yaro. The anima solution of the Dozo Poco to the swamp, Dozonima Pani the Poco River. The chamber to a Caesar. Near Tanaraima. See John near the doing the dean and see Senija. So the Sabati Sota near Tanaraima, Sota Kore, Pilita see Johnny body. Semapia see Senija. Pelumia Yao lower Bamane, Pelupia on lower Bamanes. Lokizan Ya being Yara Bokori, Bam Tanhu. Don't a good kid or Luria, there, Lokizan. A being there, Majara. Chikika Lokizan being Yara, my dear, you haven't done a good through one loan. Did our Fiatamo Yola video? Yes, of Yao. Me out there. Near Tanaraima. Kilita, see Johnny, the twin in Sicily, Java, Fiat. Drogo, Belu, Tulu, Bane Diam, Levoli, Tazi Jama, Bavale. Era Hopiaba. Eddie Yeni, Bane Pea, Bamle Fiat. So look at the way Yeni Yato, Eddie Yeni Piato, Baluga Bamles from Yasofia, Miss out there. Yes, of your belief, he met here. Yani Sotani Logasami Saditi Sani Warana Sotana Samara Brumi Pinya Edi Piti Yeri Nia Dai Mawaridama Kilita Sijoni Mapia Sisi Javare. Jadi timpia de time ya Sofia Adima Pubito, the time a Meshiva. Sadi de Sani Waranane, Turogo, the Dine Diame Pite Masu, the review some Saint Hazardawani, Kure Savido. Tisha body, I only Tisha in my life body. Change that as yes, I will assume it's for Shuma Bass and a time. People, but shut up, maybe a built on body. Pinya di Pidi. It is so good. You into the Kilida, you lose your scene, the deep center, ye mea. Kaumali or the Kaumaris are Anila, the PV Shing TV Anidora. The deep center, ye mere Kaumali, Yamshin Bailey, to ye Simbiado, over the Nanyane. Aria Nyanevoli, Chatopia. Yet then the Chaten Yara, the Ritandia,
အမြဲပြရှုမှတ်နေအဲ့ဒါတွေရပ်နေတယ်အသိဉာဏ်ကြီးဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ရပ်ယုံနေမဟုတ်ပြတ်ကိုသွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လားအဲ့ဒီလိုမိတ်ကြပါတယ်ကွာအခုဒီမှာဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုစင်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းပါလေအမြဲပြဆွဲမြဲစွာမှတ်နေလို့ရှိရင်တတိတွေဖြစ်တိုင်းစီကြောင်းကြီးတွေကရပ်နေတာအသိဉာဏ်ကြီးဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့ရပ်ယုံနေမဟုတ်အဲ့ဒါတွေပြတ်ဆဲသွားတာပဲမိဖြတ်ခံနေဟာစီကြောင်းနေပြတ်ပြီးတော့သွားတာတဖြည်းဖြည်းဒီစီကြောင်းနေပြတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချောင်းဟာကော့သွားတာပဲဒီရင်ကော့သွားတာပဲကော့သွားတယ်ဆိုတော့ရည်ကြောင်းမထင်တော့ဘူးဒီလိုဆိုလို့တော့At the Buddha's time, a certain ascetic approached the Buddha regarding the flowing, regarding the asavas. And this ascetic or Brahmin by the name of Ajita, he was not an ordinary person, but he was an ascetic who had already at that time gained the worldly jhanas and even had mastered certain psychic power, certain abhinyas. And this he had accomplished before the Buddha emerged, or before the Buddha arose. And so for his time, he was a gifted person. Now, this ascetic approached this ascetic then had reflected that in every place there's a current or a stream, a so-called sota, and it is flowing continuously. How to stop and how to cut off this stream. Now, even though he had attained or mastered the worldly jhanas, the loki jhanas, he could not cut off this stream of mental defilements. And also that our present time... And so he approached the Buddha and then addressed him as follows. The streams of kilesas are flowing in everywhere. What is it that obstructs these streams of defilements, and how to cut off these streams of defilements? So, in other words, the question asked was how to stop and how to cut off these streams. And what do you think the Buddha said in reply? And the Buddha's reply was, indeed, in every place or everywhere these kilesa streams flow. So the Buddha acknowledged what the Brahmin had said. And his answer then to the question was, it is with mindfulness sati that these streams have to be hindered or obstructed, and according to the maxim, guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising. And this has to be done with proper aiming and effort. And with what then, with what does one have to cut off or eradicate these streams? And again, it is with mindfulness that the streams have to be weakened, and it is with
Vipassana, insight, knowledge, Vipassana jnana, and with noble insight, knowledge, Ariya jnana, that these streams have to be cut off. And so, in other words, it is both with, or it is with Satipatthana that these kilesa streams have to be stopped and uprooted or eradicated. And again, according to the maxim of guarding the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising. Now, when mindfulness arises continuously, then the mental defilements will stop, and eventually they will be cut off, and they dry up, and then one will not take these streams as streams anymore. အမိဓမ္မနဲ့တော်တော်တုတ်တံများများမှာအတဝအယအကန့်အသတ်နဲ့ပေါ့လေ၄မျိုးလို့ဒီလိုဟောထားပြီမယ်လို့ဒီပဋိဋ္ဌိတတုတ်တံမှာတော့အရေးအတွက်ပြတဲ့စကားမပါဘူးအဆွေစုကြဆာဆွေစုကြတလောက်ပဲပါပါတယ်အဲ့တော့အရေးအတွက်မပါဘဲနဲ့မိကြပုံထောက်လို့ရှိရင်စီးစိတဲ့မြတ်ကိလေသာတွေအကုန်လုံးဒီထဲမှာယူရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ခုနအဲ့ဒီအကြည့်တတုတ်တံမှာပြထားတာတော့သောတအယ၅မျိုးပြထားပါတယ်ပထမမျိုးစားတော့တဏှာသောတဒုတိယမျိုးစားကတော့ဒိဋ္ဌိသောတတတိယမျိုးစားတော့ကိလေသာသောတသုဒ္ဓမျိုးစားတော့ဒုက္ခရိတသောတနဲ့နောက်ဆုံး၅ခုကတော့အဝိဇ္ဇာသောတသောတ၅မျိုးအဲဒီကပထမသောတကတော့ကာမဂုဏ်အာယုန်တွေကိုစာလုံးတဲ့သဘောပါပဲကောင်းတာဒီမြင်ရင်ကြားရင်နားရင်စားရင်ထိရင်သိရင်တော့လည်းဒါပါပဲစာလုံးတဲ့သဘောလောဘပါပဲအဲဒါလည်းပဲစီးစိနေတာပဲနည်းနည်းရရင်များများရခြင်းနဲ့များများရလို့ရှိရင်လည်းပဲသိကြည့်တော့များများရခြင်းတာပဲတော့သူကစီကြောင်ကြီးရက်တယ်လည်းမရှိဘူးပြတ်တယ်လည်းမရှိဘူးပဂတိပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာပမာဒဝိဟာရီပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တွားနေတာပါပဲသူကတော့ဒိဋ္ဌိသောတဇီဝတ္တာရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲအဲ့ဒီဇီဝတ္တာလေးဟာဒီဘဝပြီးသွားလို့ရှိရင်ပြတ်တယ်ဆိုတဲ့အစွဲဒီဘဝပြီးသွားပြီပဲလို့ဒီဇီဝတ္တာလေးကတခြားခန္ဓာမှာပြောင်းပြီးတော့မြဲနေတယ်ဆိုတဲ့အစွဲဥစ္စေတဒိဋ္ဌိသစ္စာဒိဋ္ဌိဆိုတာဒိဋ္ဌိတွေအများကြီးပါပဲ62ပါးလောက်ရှိပါတယ်ဒီမှာ6တစ်ခုကနေပြီးတော့မြစ်တွေဖြာထွက်တယ်လို့ပေါ့လေဒိဋ္ဌိကဖြာထွက်သွားတာပဲသူကတော့62ပါးတောင်ဖြာထွက်သွားနေတယ်ဒီမှာစီးကြောင်းနေသူကတော့များတယ်သူကတော့ကိလေသာသောတဆိုတာကတော့လောဘဒိဋ္ဌိနှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်အဝိဇ္ဇာနှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်ဉာဏ်ကိလေသာတွေပေါ့မကျေနပ်တဲ့ဒေါသတွေဒါတွေပေါ့ဒေါသတွေလည်းပဲမကျေနပ်မှုတွေဖြစ်နေတာပေါ့လေမာနတွေဖြစ်နေတဲ့ကလည်းဒါစီရောင်းကြီးရဲ့ပါနေတာမနာလုံးဝန်တုံမှုတွေမရှင်းမှုမကြောက်မှုတွေပြန့်လွင့်မှုတွေပူပန်မှုတွေစုံလို့ပါပဲဓမ္မတာတွေကတော့ကိလေသာကတော့ဒီစီရောင်းကြီးရဲ့မျောနေတာအဲ့ဒါဒီအကြောင်းပြုပြီးတော့ကျူးလွန်စော်ကားမှုတွေပေါ့လေဒုက္ခရိတကာဒုက္ခရိတဝိจิဒုက္ခမနောဒုက္ခရိတဆိုတာပြုမှပြောမှစိတ်ထားမှတွေပေါ့လေဖြစ်တော့အဲ့ဒီစီကြောင်ကြီးတွေပဲအကန့်အသတ်မရှိမျောနေတာတကယ်အမှန်တရားတွေကိုမသိတာအသိတွေလွဲနေတာပေါ့လေအဝိဇ္ဇာသောတာကတော့သူကလည်းမျောနေတာပါလေစီးနေတာပါပဲတော့အဲ့ဒီစီကြောင်ကြီးတွေမှာမျောပြီးတော့ပါနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာရိုးရိုးကြီးကြောင်နဲ့မျောပါသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအောက်ကလည်းရည်တွေဆိုတော့ထောက်เสียမရှိအပေါ်လည်းပဲရည်တွေဆိုတော့ဆွဲเสียမရှိ
Be live leader and level ye is or museum see. Toya dear many, Swazia, came museum she's or Mugene Munira. Another Nazia corner. Bama told the Amia seen Avatama. Your DC Nina Udamia Sofia Adadiva Biku, we are at Adasarana, Nina Sarana. Bikuro the Cha Amagojane, no? Coco Agoja Samba Saravoli. Majare Dhamma Dhammasarana, Nina Sarana. Coco Agos Ragaro, the Ya Aguja Samba, the Cha Amagojane Saravoli. Agoya Mediaga Baro, Sero, Tributandia Liva. Tributandia Atolesi, Yedem in the Bokuha. Six Juni Jungo, Yoga Solution. That I Yadorabo. Mia Kain Jones Ravalema. Aguya Yadorama. Did a tiny Sam she. Easy young year, my mule body to Tausia, me. Swazia, Museum, Shirabugo, Gina, the Navida, Nasafia, Adama, Aguya di Piatara. Eddie Aguya go to get Aguya, Yongivito, Atuja Bugoriha. See young Yida, a lady, Mioma Babu, Jumbo, young in the Robo, good the Atuja Bugoria, Coco, Agu, Coco, get in the other. But Wama, Lavio, get him. Taya Aku, Ritandia Aku, and Coco getting in it. Pretty resolution, Middle getting into years Ravoli. What I am, those are the Zodiac swim at the Bidaram Hofu. Nilan and Yat, go where Kayama. And I never thought of here, Caneliciano. Even I just see a cornet, a page, large on sea young year. My mural was young yet, or you, I didn't send you a Joseph to my boy. Now, even though in the Abhidhamma, as well as quite a number of discourses, suttas, show only 4 forms of asava, of taints or flows, in the Paṇḍitā Sutta, discourse entitled Firmly Established, there's no mention of any number of asavas. But rather, there's only mention of the words asawe suja, sasawe suja. And when, as there's nothing mentioned there, one has to, or this can be taken as an evidence, a point of evidence, that all kilesa streams should be taken here, or should be understood as meaning all kilesa streams. Now, in the Ajita Sutta, from the Sutta Nipata, 5 streams are mentioned. The first one is Tanha Sota, namely the stream of craving. And then number 2, the Deti Sota, the stream of wrong view. Then number 3, Kilesa Sota, the stream of mental defilements. Number 4, Duccirita Sota, the stream of misconduct. And then number 5, Avijja Sota, the stream of ignorance. Now, by
Tanha Sota is meant the thirst for sense pleasures. So wanting to see pleasant sights, wanting to hear pleasant sounds, and so on. And this thirst is, or this is flowing. And one wants more and more of it. One wants to see more, one wants to hear more, and so on. And so there's no stopping of it. There's no cutting off of this Tanha Sota. Then, as for the second one, namely Deity Sota, by this is meant clinging to the belief in an individual soul, Jiva Atta, or clinging to the eternity view, and to the annihilation view, and there's a total of 62 wrong views. And so there are many of them. And then as number 3, we have the Kilesa Sota, so the stream of mental defilements. And if we set aside lobha or thirst or craving, tanha, then the remaining defilements are to be taken here. Namely, dissatisfaction, dosa, pride and conceit, mana, stinginess and envy, jealousy, isa and macharya, and then further more moral lack, or lack of moral shame, lack of moral fearlessness, and or moral fearlessness, and so ahirika and anotapa, and so many of them. Many of these are based on the ducharitas. Based on these defilements, the forms of misconduct, ducharitas, will arise. And if one indulges in them without observing certain limits, without controlling oneself, then one is bound to drown in this Kilesa Sota. Now, then furthermore, there is the as the last one. So number 4 is Ducharita Sota, and the last one is Avijja Sota, namely the stream of ignorance. And so, not knowing the truth, one drowns in this stream. And since there's water. Since one is surrounded by water, so there's water underneath, so there's no support from underneath. Since there's water above oneself, there's nothing to hold on there, nor to one's side. And therefore, there's nothing, no support, no holding, no grasping anything, or nothing to hold on to. And one drowns in these streams, and this is rather pitiful. And the Buddha has exhorted, do not rely on others, do not depend on others, rely on yourselves. Now, what is it to rely on? Well, rely on the Dhamma. And so one should not rely on other things, but rather one should rely upon Satipatthana. And when one relies on Satipatthana, then it's like reaching a safe island. When it's like drowning in an ocean and reaching an island. So now, if one sets certain limits, and if one does not observe certain limits,
and one has nothing to hold on to. However, one relies on Satipatthana, then one will not drown. Now, the meditators here are saving themselves, are saving their skins with Satipatthana. And thus you'll be very happy. And so the Buddha has shown the path, but you have to do the practice yourselves. And you should try to gain at least the path of stream entry, Sottapatti, Magga, where the danger of falling into states of loss gets cut off. And so you should make effort until you gain this first level, or until you gain this this stage. သူပြောခဲ့တဲ့စီးကြောင်းတွေထဲမှာကိလေသာစီးကြောင်းထဲမှာအဲဒီကအနုတ္တပပါသွားပါတယ်အဲဒီကဆိုတာဒုစရိုက်တရားတွေကိုမယွန်းရှာတာပေါ့လေအနုတ္တပဆိုတာကဒုစရိုက်တရားတွေကိုမကြောက်တာပေါ့ဟုတ်ပါတယ်ဒုစရိုက်တရားတွေလည်းမယွန်းမှုမကြောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လွယ်လွယ်ပြုတော့တာပါပဲကာမဂုဏ်အာယုန်တွေပေါ်မှာလည်းပဲအကန့်အသတ်မရှိစိတ်လိုချလွတ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲမယွန်းမရှာမကြောက်ပါလေကာမဂုဏ်အပြစ်တွေမမြင်တော့အဲ့ဒီပုံမှာစိတ်လိုချလွတ်ထားတာပါပဲဒုစရိုက်တရားနဲ့ကာမဂုဏ်တရားတွေမှာစိတ်လိုချလွတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာအဲ့ဒီကအနုတ္တပဆိုတဲ့တရားကလွှမ်းမိုးသွားလို့ရှိရင်မဆောင်စည်းတော့ဘူးပြူရဲတော့တာပါပဲအဲ့ဒီဒုစရိုက်တရားနဲ့ကာမဂုဏ်တရားတွေကိုမယောမရှာဖို့လေမတွန့်တော့သိရဲတင်းသွားပြီဒီမှာအဲ့လိုဖြစ်သွားတာဒီတော့ရှိတော့တတ်ပါရှိပါမှကိုယ့်ကိုယ်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်မှာဒုစရိုက်တရားတွေကိုပြမရအောင်ကာမဂုဏ်တွေပုံမှာလည်းပဲစိတ်လိုချလွတ်ထားပြီးတော့အလွန်ကြုံဖြစ်အောင်ပေါ့လေထိမ့်သိမ်းပါပဲအရှိကြောက်ကမဲ့သွားတော့ရှက်ကြောက်မဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှက်ကြောက်မှုကအဖြူကံသဘောရှိတော့သူကအဖြူကံမရှိလို့ရှိရင်အပူဆုပ်ယူတယ်ပူပန်ဆင်းရဲမှုတွေသူကရှက်ကြောက်မဲ့လေးဆုပ်ယူလေးပဲပြမဆင်းရဲလေးပဲအဲဒီကအနုတ္တဘကအမဲခံဆိုတော့အပူဆုပ်ယူတာပေါ့ဖြစ်ဒီဥတ္တဘကတော့အဖြူခံဆိုတော့အပူကိုကန်ထုတ်တာပေါ့လေအပူကန်ထုတ်တယ်ဆိုအပူသက်သာတာပေါ့အပူရှင်းလည်းမရှိနိုင်ဘူးအဲဒီကနုတ္တဘကအမဲခံဆိုတော့အပူဆုပ်ယူတာပူတယ်ဆိုတော့ဆင်းရဲတာပဲပူလုံးတာပဲသူကတော့ဒီစိတ်ဒီပြုချင်တိုင်းပြုစိတ်လိုချလွတ်ထားတာကာမဂုဏ်တွေလည်းပဲအတိုင်းအဆမရှိစိတ်လိုချလွတ်ထားတာပေါ့လေအဲ့လိုဖြစ်တော့အဲ့တော့ကိုယ်မထိမ့်သိမ့်နိုင်တဲ့အနေအထားကြီးရောက်သွားတာပဲဒီမှာအဲ့တော့သူ့မှာလောကပါဠတရားကဘာဆောင်တရားပေါ့လေအဲ့ဒါကျင်းသွားပြီအထူးသဖြင့်ကိုယ်ကဘာကိုပေါ့လေမထိမ့်သိမ့်နိုင်တဲ့တရားကျင်းသွားပြီဘယ်လောက်ထိမထိမ့်သိမ့်နိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဖေးနဲ့သမီးမှားကြတာလေမေနဲ့သားမှားကြတာလေအဖိုးနဲ့မိမမှားကြတာလေမုံနမချင်းတူရေးချင်းစသည်ပေါ့လေမှားကြတာလေပေါ့လေတိရစ္ဆာန်လောကဘက်ကိုသူကဥတည်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုဖြစ်သွားတယ်တော့တိတ်ဆိုးသွားတာပေါ့အဲ့တော့ဒီအချိန်လေးရောက်သွားပြီဆိုရင်လူလောကမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုရှောင်နိုင်မှလူကိုယ်ကြီးနဲ့တောက်ပတာကိုလူရဲလို့ဆိုရတာလူပြီးသားတာကိုမရှောင်နိုင်လို့ရှိရင်လူပြီးသားကိုဒေဝဓမ္မဆိုတာပေါ့လေအကျင့်ဂုဏ်ကြီးနဲ့ထွန်းတောက်ပြီးတော့နေရတဲ့ဘဝမျိုးလည်းပဲအဲ့ဒါဆုံးရှုံးသွားတာပဲဒီဝဓမ္မတွေလည်းဆုံးရှုံးသွားတယ်တဲ့တသက်နလမထူနိုင်တော့အောင်ခါလည်းဖြစ်သွားတာပဲဒီမှာသူတို့ပုဂ္ဂိုလ်ချင်းတော့ပေါင်းမှာပေါ့လေသူတို့လူကောင်းသူကောင်းနေရတော့သူပေါင်းသိမလုပ်တော့ဘူးဒီမှာအဲ့တော့ဒီကိုချင်းတရားရှိတဲ့လူအတိုင်းဝိုင်းရဲ့အဲ့မှာမဝင်စားနိုင်တော့
ကိုကျင်တရားရှိတဲ့လူအတိုင်းဝဲကနေပြီးတော့သူ့ကိုပြစ်ပယ်တဲ့အနေအထားတိရောက်သွားတာပဲဓမ္မအဲ့ဒီလောက်ထိဖြစ်ပါတယ်ဓမ္မတော့သူကဘာလေးလည်းပြက်သွားရဓမ္မတော့ပြက်နေလောက်တဲ့ဒီအခြေအနေသူတွေပြက်တာမဟုတ်ဘူးဝိညာဉ်လည်းပဲဖြက်စီးလိုက်လို့ဝိညာဉ်လည်းပဲဒုက္ခတွေရောက်သွားတာလည်းအများကြီးရှိတာပါပဲဓမ္မဒီတော့ကိလေသာစီးကြောင်းတဲ့မှာဒီအဟိရိကအနုတ္တပစီးကြောင်းတဲ့ကိုမျောပါရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာပို့လို့ဆိုးတယ်အောက်ကလည်းထောက်ဆရာမရှိအပေါ်လည်းဆွဲဆရာမရှိဘေးလည်းမိဆရာမရှိဆိုတော့မျောကျင်နေမျောပြီးတော့မှားကျင်နေမှားကြတာတွေလူမိသားတာတွေအများကြီးဖြစ်သွားတာတွေပဲကဘာမှာအဲ့ဒါတွေတော်တော်များများရှိနေပါတယ်တော့Now, included in the Kilesa Sutta, the stream of mental defilements that was mentioned earlier on, are ahirika and anottapa, namely shamelessness and moral shamelessness and moral fearlessness. And so one is not disgusted with unwholesome behavior, one is not afraid of misconduct. And as a result, one easily performs such kind of misconduct. And one will not observe certain limits with regard to the sense pleasures. One will let the mind go free with regard to the sense pleasures. And people who let the mind go free with regard to sense pleasures and also the forms of misconduct, ducharita, they will not control themselves and they will not shrink back from unwholesomeness. So in other words, they become quite courageous with regard to unwholesomeness. And on the other hand, possessing hiri and ottappa, namely moral shame and moral fear of wrongdoing, and controlling the mental defilements and the forms of misconduct, ducharita. Well, in this case, the shame, moral shame, has a quality, a white quality. It's associated with the color white, and as such, it absorbs the heat of the defilements, and especially the heat of ahirika and anottappa, namely shamelessness and moral fearlessness. Now, this ahirika and anottappa is said to be, or is associated with the color black. Now, black absorbs the heat, and in the presence of hiri and ottappa, in the presence of white, where the black color gets repelled. And however, in the presence of without any restraint, and ahirika and anottappa arising, there's also no control. And in this case, one will not gain the advantages of the guardians of the world, lokapala. And thus a father may abuse his own daughter, a mother may abuse her own son, a grandfather may abuse his grandchild. And so the mind gets directed into towards the animal world, and this, of course, is very bad. So it is only
when we refrain from such kind of activities, that we become distinguished human beings. If not, we will not become. We will not be a deva. We will not be. We will not gain the benefit of deva Dhamma, namely of brilliant, shining Dhamma. And again, in pursuing ahirika and anotapa, we will not be in a position to associate with wholesome people. We will not be allowed by them to enter their circles. And because of this ahirika and anotapa, other people will be, or other people will come to harm. And people who get carried away by the mental defilements, the kilesas, will have nothing to rely upon, nothing to support themselves, nothing to hold on. And there are quite a number of these in our present world.ဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်ဖို့အစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ပေါ့လေကိလေသာစီးကြောင်းတွေရပ်သွားအောင်အတိညာဏ်တွေဖြစ်သွားလို့ရှိရင်လည်းပဲပြတ်သွားအောင်ပေါ့လေအခုကြိုးစားနေတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေကြိုးစားလို့ဥပဒနာဉာဏ်လေးဖြစ်လာရင်ပဲတော်တော်လေးအရှိန်ကောင်းလာပါပြီအဲ့ဒီခါမှာတတိအကာအကွယ်အဆောက်အအုံဟာတော်တော်လေးအားပြည့်လာတယ်ပိဿုနိုင်စွမ်းရှိလာတယ်ကာကွယ်နိုင်စွမ်းကအရိခခေါ်တယ်ရိခလို့လည်းခေါ်ပါတယ်အာဝရဏဆိုတာပိဿုနိုင်စွမ်းပေါ့လေပိဿုကောင်းလာတယ်ပိဿုကောင်းလာလို့ရှိရင်ဂௌတ္တဆိုတာပေါ့လေလုံလုံခြုံခြုံလည်းဖြစ်လာတယ်လုံခြုံဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနသောတာတွေဝင်ရောက်ပြီးတော့နှိမ့်ဆက်ဖြစ်ရှိတာမျိုးမရှိဘူးအဲ့ဒီကနေလွတ်လပ်တယ်လွတ်လပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်သောတာမှဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးငြိမ်သက်မှုဆိုတာလည်းဖြစ်လာတာပါပဲအရခအာဝရဏဂௌတိမုတ်တိစန္တိဆိုတာဘာလဲဒါတွေဖြစ်လာငြိမ်ပြီးတော့ဖြစ်လာတာအဲ့ဒီခါမှာအခုလိုဥပဒနာဉာဏ်นี่ဖြစ်လာအထူးသဖြင့်ရိတ်ကလေးပေါ်ရိတ်ကလေးပြောက်ပေါ်လေခတ်တွက်တွက်ကလေးပေါ်လေဥပဒနာဉာဏ်นี่ဖြစ်လာပြီဆိုရင်ခုနဣန္ဒြေ၅ပါးပေါ်လေအညီမြဖြစ်လာတော့တာပဲတတ္တိန္ဒြေဝိရိယန္ဒြေတရိန္ဒြေသမာဓိပညာန္ဒြေဆိုတာပေါ့လေဒီမှာစိတ်ကြည်လင်မှုတတ္တတရားပြီးတော့ကျိုးပအထုံဝရိယဥရိယန္ဒြေပြီးတော့အမှားရမှုတတိစူးစိုက်တည်ကြည်မှုတမာတိခွဲခြားစိတ်ပြပြီးတော့သိမှုပညာပေါ့လေအဲ့ဒါအညီမြဖြစ်လာတယ်ထူးထူးခြားခြားရုပ်ဖြစ်လာတာပဲဒါတွေအညီမြအဲ့ဒီအညီမြဖြစ်စေကာလမှာမှတ်ရတဲ့စိတ်ကလေးကစိတ်ကလေးရတယ်ဆွဲမြစ်ပြီးတော့ပေါ့လေတင်ပိတ်လိုက်တယ်လို့ပဲအလုံးကိုတွက်လက်လင်များတဲ့သဘောတွေဖြစ်လာတာပဲခလုတ်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီခါလေးမြင့်တက်သွားတယ်လို့ပေါ့လေခလုတ်နှိပ်လိုက်တယ်လို့ချက်ချင်းကလည်းပြောင်းသွားတာပဲရှုခွင့်အာယုံများလည်းပဲအလွန်နှိမ်မြပြီးတော့ခါလေးကိုအလိုက်တင်ပေါ်လာတာပဲတခါဖုံးမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်ဖုံးကြွမှုပေါင်းပေါ့လေအများကြီးအစစ်ဖြစ်သွားတာလေဒီချိန်ပိန်မှုမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်ပိန်မှုပေါင်းအစစ်ဖြစ်သွားတာလေထူးထူးခြားခြားကြီးဖြစ်လာတာတော့အဲ့ဒါလည်းပိုင်းခြားပြီးတော့တည်နေတာပဲရှင်းနေတော့လည်းဆက်ဆက်ပြီးတော့တည်နေတာပဲပေါ်သမျှအာရုံတွေမှတ်တိုင်းမှတ်တိုင်းအဲ့ဒီလိုကြီးဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒီကကြမှာအသိဉာဏ်ကြီးထူးထူးခြားဖြစ်လာတော့ဟာဟုတ်ပြီဟာသိနေရကြတာပဲဆိုတော့ဗောလေလက်ခံနဲ့အတီးပြုတ်တယ်ဆုံးဖြတ်ချက်လည်းချလာတာပဲအဒီမောက္ခခေါ်တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့တတ္တတရားတွေဖြစ်လာတာပဲ
တတ္တတရားကြီးစိုးနိုင်သွားပြီကြီးစိုးတဲ့စွမ်းရည်တွေဖြစ်လာပြီဝိရိယလည်းပက္ခဟဝိရိယဖြစ်လာတယ်ပက္ခဆိုတာဒီခုလက်မှလည်းရမနေဘူးအောက်လည်းကြမသွားဘူးအရှိန်နဲ့ပေါ့လေပုံမှန်တက်နေတာခုတော့အားစိတ်မှတ်နေရတာအခုတော့အားမစိတ်ရဘဲနဲ့အလိုက်သိလေးဖြစ်ပြီးတော့သူကပုံမှန်တက်နေတာပက္ခဟဝိရိယဆိုတာအရတ္တဝိရိယဆိုတာဖြစ်လာတာပဲတော့စတိရလည်းပဲတာမန်မဟုတ်အဲ့ဒါမှပြထားတာဥပဋ္ဌာတိဥပဋ္ဌိတဆိုတာဥပဋ္ဌိတတတိဆိုတာဟောနိဥပဋ္ဌိတဆိုတာတာမညမဟုတ်ဘူးဆိုစုပဋ္ဌိတရှုခွင့်အာယုံမှာအလိုက်သိချက်ကလေးကတ်နေတော့တာအချော်လည်းမရှိဘူးအဲ့လောက်တိဖြစ်လာတာတတိယလည်းသိကောင်းလာတာကြီးစိုးနိုင်စွမ်းရှိတဲ့စွမ်းရည်တွေဖြစ်လာတာတတိဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သမာဓိကလည်းပဲအားကောင်းလာတော့တာပါပဲသမာဓိအားကောင်းတယ်လို့ခုနစောစောဘင်းကပြောသလိုတစ်ဖောင်းအတွင်းမှာဖောင်းမှုပေါင်းကိုဒီစိတ်ခါလေးတည်သွားတာဖောင်းကြွလှူရှားမှုလေးတွေအများကြီးတခါတည်းပိမှုတခါမှလည်းလို့ရှိရင်ပိမှုပေါင်းဟာလည်းပဲခါတည်းကိုတပိမိပေါ့လေအမနာကိုမလေးအများကြီးကိုတွေ့လာတာပဲဒီမှာအဲ့ဒီခါမျိုးမှာစိတ်ခုနမှတ်တဲ့စိတ်ဟာခုနစောစောဘင်းကပြောသလိုပေါ့လေချက်ချင်းဆွဲမြင့်တင်ပေးလိုက်သလိုပေါ့လေအမနာအကောင်းပါကောင်းနဲ့ပေါ့လေအလွန်ကိုလျင်မြပြီးတော့ဖြစ်လာတာပဲဒီမှာအဲ့ဒီခါမှာခုနတတ္တိတတိယလည်းပဲပွားများတတ္တိတတိယပွားများမှုပြည့်စုံတဲ့အနေအထားရောက်သွားတယ်ကြံတဲ့ဣန္ဒြေဝိရိယစရှိတဲ့တရားတွေကလည်းပဲပွားများမှုပြည့်စုံတဲ့အနေအထားရောက်သွားတယ်လို့ဒီလိုဆိုရတာတော့ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ကြီးစိုးစွမ်းအားတွေပေါ့လေအားအပြည့်ဖြစ်လာတယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုတယ်Now, when applying the Satipatthana way and when practicing according to the maxim of guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising, with this, the stream of mental defilements, kilesa sota, will come to stop and will be cut off. And the meditators who are making an effort towards, or who are making effort in the practice and are developing Vipassana, well, this they will understand, and so this condition then becomes good. And one then has the power to observe the objects continuously, and as such the mind is protected. In the Pali language, this is known as raka or araka, and or otherwise also as avarana. And since the mind is protected, or the mental defilements are hindered, a state of secure state guti arises, and the stream of mental defilements can no longer cause any destruction. So one is free from such destruction. So mutti is there, and in the presence of freedom from destructions, well, peace will arise. This is known as santi. So with mindfulness, or mindfulness leads to gutti, it leads to mukti, to freedom, and then to santi. And at that time, the Vipassana insight becomes, especially when one reaches
the knowledge of the quick or fast arising, passing of phenomena, at that point the 5 controlling faculties become very strong. And so these 5 controlling faculties arise, and they are Satindriya, the controlling faculty of faith, and then Virya Indriya, the controlling faculty of effort, and then Satindriya, the controlling faculty of mindfulness, Sati, and then Samadindriya, the controlling faculty of concentration, and finally Panya Indriya, the controlling faculty of wisdom. And these controlling faculties become balanced, and at that point, the noting mind will put or place the observing mind on each predominant object or arising object, and it is as if one were to press a button. So this happens. This application of the mind onto the object happens in a very quick manner. And so at this point in practice, a meditator may see within one rising of the movement a series of many tiny rising movements. And the same thing for the falling movement. In one falling movement, a meditator may see a whole series of smaller falling movements. A meditator who discerns mind and matter, cause and effect, in whom knowledge arises, various knowledges arises, in such a meditator will come to accept and will come to confirmation, or conviction arises, and thus adimokha is there, a certain determination is there, or determined faith. And thus faith, saddha, becomes a controlling faculty. It becomes predominant. And with regard to effort becomes paghita virya, namely this effort will not stop somewhere in the middle, and it will not descend, but rather it keeps on growing. And this paghita virya, growing effort, steadily rising effort, is or can be identified with another term, namely arada virya, which is strenuous effort. Now, this sati is there, and mindfulness is there, but it's not ordinary mindfulness, but rather it gets qualified or specified in the text as upadita sati, which is established mindfulness, and then it even becomes supatitita sati, which means a firmly established mindfulness. So at that point, there's no slipping off the object. And this mindfulness sati, just like faith and effort, becomes a controlling faculty. It becomes predominant. It exercises control. And then concentration samadhi, well, every moment it goes to the rising and falling, and there it finds many tiny rising and falling movements. And so at that point, as was mentioned already, the mindfulness is very quick, and the mindfulness puts or applies the mind on the object, places the mind on the object again and again. And so under these circumstances, the controlling faculty of mindfulness goes to fulfillment by development. And just as this is the case with
with saddha, with faith and confidence, so too the other controlling faculties go to fulfillment by development. So they become strong. ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ငကောကတတ္တဆိုင်ရဲ့တရားတွေသိရကနေပြီးတော့ကြီးလာတယ်။ငယ်ရကနေပြီးတော့ထွားလာတယ်။နေရနေပြီးတော့မြားလာတယ်။ပြုံညံ့ရနေပြီးတော့တန်မားလာတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့။ခိုင်ကန့်လာတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့။သို့တော့လုံးဝခိုင်ကန့်ကြီးတော့မဟုတ်သေးဘူးပေါ့လေ။သောတပန်ဖြစ်မှခိုင်ကန့်တာပါပဲဓမ္မ။အဲ့ဒါမှကြီးဆိုးဆိုတာပေါ့လေကြီးလို့ရှိရင်စိုးမိုးနိုင်တာပါပဲသူမှလည်းစွမ်းအားတွေအပြည့်ရှိတော့တာပါပဲဘာတွေကိုစိုးမိုးထားနိုင်တယ်လဲဆိုတာပေါ့လေဘယ်လိုစွမ်းရည်တွေရှိပြီးတော့ဘာတွေကြောင့်မတုံ့လှုပ်တယ်လဲခိုင်ခံ့တယ်လဲဆိုတာတော့နောက်နေ့ကြာမှပဲဆက်ပြီးတော့ပြောရတော့မှာပါပဲဒီနေ့တော့ဒါတော့ပဲထားအောင်မှနဲ့တူပါတယ်အဲ့ဒါမှကိုအုပ်ချုပ်မှုဆိုတာကိုနိုင်နေအောင်အုပ်ချုပ်မှုအုပ်ချုပ်ရေးစွမ်းရည်တွေပေါ့လေကိုကြီးစိုးစွမ်းရည်တွေပေါ့လေဒါတွေဖြစ်လာတာပဲတက်ပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာလို့ကြီးတက်ကိုထိတ်ချုပ်နိုင်စွမ်းနေရှိလာမှာပါပဲတတ္တတရားဆိုလို့ရှိရင်စတရားဝတ္ထုယုံကြည်တတ်တဲ့အရာတွေမှာပေါ့လေငါကမယုံနေုံပေါ့လေဘုရားယုံလာပြီကျင်းနီးမှာတိုင်ကျင့်တော့ဒီကျင်းနီးကမှန်တယ်ဆိုတော့လက်ခံလာတယ်ပြီးတော့ကျင့်လို့ရရှိတဲ့တရားတွေပေါ်မှာလည်းဒါတွေမှန်တယ်ဆိုတာပေါ့လေယုံကြည်လိုက်တဲ့အပေါ်မှာလက်ခံယုံကြည်မှုအတည်ပြုမှုတွေလည်းပဲသိအားကောင်းလာတာပဲတရားကသူ့ကိုယုတ်တယုတ်တာနဲ့ယုံစရာမဟုတ်ဘူးလို့သွားပြောမှလို့မလှုပ်ရှားတော့ဘူးမိမိရဲ့စိတ်ကိုမယုံကြည်မှုမဖြစ်ရအောင်ပေါ့လေကြီးစိုးနိုင်တော့တာပဲထိန်းချုပ်နိုင်တော့တာပဲတော့အဲ့ဒါနောက်နေ့ကြာမှစာပြည့်နဲ့လက်တွေ့ပေါင်းစားပြီးတော့ပြောရတော့မှာပဲဒီနေ့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့Now, when it happens like this, then controlling faculty will develop from an original state of a small state to a big state. So from it develops from small to big, and controlling faculty will grow. It will grow from small to big in number, and it will also increase, and it will become quite firm, quite stable, or unshaken, firm. However, the controlling faculty of faith becomes unshakable only with the attainment of the path of stream entry, Satapati Magga. Now, the different qualities or powers that can be attributed to these controlling faculties will have to be explained during the next Dhamma talk, and the Venerable Sayadaw will have to leave it with this for today. However,
meditators can see for themselves how they can control themselves, how their power or ability to control themselves, how their ability to govern themselves becomes stronger and stronger in the course of the practice. And previously, at an earlier point in the retreat, the faith in an object of faith, Saddhya Vatu, was absent or weak, and now at this point in the practice, after practicing according to the way explained, when the faith becomes, or one comes to accept this way of practice, and one also acknowledges it and comes to a conviction. And even though one may be confronted by someone, or even though another person may come and try to shake one's faith, yet the mind will remain unshaken. The faith will remain unshaken. So, Saddha, faith, exercises control, and it is predominant in its sphere. And today, the Venerable Sayadaw will explain just this much. Now, there's one more announcement, namely, tomorrow the Venerable Sayadaw and entourage will go to New York, and the Venerable Sayadaw has been invited to give a Dhamma talk there in the evening, and he and his company will come back on Sunday afternoon. So tomorrow evening, the Venerable Sayadaw Uttamanejo will give the talk instead. And this is it for today. Sadhu, sadhu, sadhu,